আমি তো অৰুণাচল বৰ্ডাৰ থকা মানুহ আছে না। Mane ladak do ke dei, mane apor ta avelo si neli, mane kachong arong, ekdom mane shortcut pulote, non palong ke four lane adin lo ke lasi, pekeng pong pong po. Mane lapulo ho, Inglongthoi arlu kehir lason do lasi, alu na bang than detlo, Karbi atum ha. Ho, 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 na mingo kata jimale, gapu gaye na mingo kata jimale. Hoklo nam toro tapung ding dang, tapung ding dang, lapu le jo. Adunthu vangthulo, adunthu vangthulo. Mane ladak monit do ke dei. Mane inut ladak anuttin akas ta do ke dei. La Parli atum mane ladak Tinikhuti atum he nang mane kachetong he. Mane ne Nepali le ke Nepali lo sita ladak mane ne Nepali lam ningje dei, kintu ne Nepali ason ningje, ne Assamese ningje po pule. আমি এনেকে কথা কম নহয়, আমি এনেকে কথা কম নহয়, মোক নেপালী বুলি ধৰিব নোৱাৰে, আমি নাজানে তো। Lasi mane ding un-e pule kintu upai avelo mane shortcut ke dei. Adunthu vangbom vangbom ma mane ladak mohongpi mane aso ave, 60 plus aso ave ke. বেটাই, অহা বেহি গ'লে আমাৰ ঘৰত আহিবা দেই, পিঠা খাবলৈ আহিবা দেই তা। Mane apor avedet pusi than prui prui lo he. Sita ko pola. Ako vangthubom vangthubom amat mane ladak Adivasi atum chetong longlo. Non ladak Adivasi atum ta do he. Mane latum bordin lote phurti det ke dei. Laso alun kelun mane pijur do, dinglen lo he, kintu ekdom shortcut mane lason detlo, lasi pulo tang ho. Atipi pen akorpo kechepatar mesen ke dei. Lasi ladak mane ok kiri alun lake. Mane paluai lote ok ke, ok langso ke arlo pensi nangchone mati. Are nadi nadi gari re nadi mas dhori re bhoji ke lailon kosari kado karale leko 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 wang wang wang. Ladak lason dolo hedi. Lasi mane lapen lapu vangbom vangbom mane lapu. Mane la pini ke son award pina ke dei, lasi mane haladak Amrish Puri pen Sadashiv ta kachebong ta. Mane neli hala Guwahati dambom ahut hedi, Khanapara along program dokok ta hong ke, Sadashiv abang pulo do, nangchepethe ke ri. Nohole non mat ekdom pumanar de prap rang tur phi phi ji ba. अरे मैंने कहा ना, मैं तेरे बेटे से हम ऐलान ए जंग कर दिया। Anke piche hoi lama.